E ta hopi tristo, lamentabel, caminda bo ta mira ora cu personanan cu ta den puestonan clave y pio ainda cu nan presupuesto ta basa riba fondonan di Estado, dus den caso aki fondonan di Aruba, y caminda cu malversacion di diferente sorto a keda cometi. Anto ora cu como parlamentario bo ta haci e pregunta pa sikiera bo por haya un bista cuanto placa di pais Aruba a keda malversa, bo ta haya como contesta cu esey ta algo cu bo no por drenta den dje, pasobra e ora ey bo ta bay viola privacidad di personanan. En total ta tres persona involucra, di cual e ex minister plenipotenciario ta un di nan, es decir, señor Besaril, pero ora bo ta puntra di parti paso tambe ta un parti cu lo cana, ta e parti caminda nan tin cu devolve e placa di pais Aruba, cu por cierto, placa ta algo cu nos tin falta di dje, mas ainda despues di situacion di COVID, anto bo ta haya como contesta di tal forma asina. Pero si mi por splica ki tipo di irregularidad a tuma lugar, diverso tipo di irregularidad nan a tuma lugar, nan a traha contra di locual cu ta stipula segun e ley di contabilidad, cual cu mi ta haya cu e posicion cu bo ta eherce, bo mester por tin miho conocimento, y si mi para keto explicitamente riba e ex minister plenipotenciario, e ta sali for di mundo hudicial, es decir, e un agente policial, kiermen e mas ainda mester por sa kico por, kico mag y kico ta permiti pa ley, cual ta hopi lamentabel. Pero atrobe awe un dia scur pa Aruba, pasobra practicamente bo ta mira cu politiconan, sea di cual asignatura cu nan lo por pertenece, pero nan ta haciendo mal uso di e confiansa cu pueblo ta duna nan pa nan traha na bienestar di pueblo, pero bo ta mira akinan cu esaki no ta e caso, pero mas bien nan ta purba di malversa e poco medio cu pais Aruba ta dispone di dje.